Refunjol no a firma e presupuesto 2014 manera ku na promé instante a bisa, esta ku lo hasi un quick scan i ku djaluna e lo tuma un desishon. Mientras tanto, djaluna pasa, quick scan ta kla, pero nada di presupuesto ainda. Awe tardi lat, su ekselensia gobernador Fredis Refunjol a sali rumbo pa Hulanda ku KLM. I esaki ta un biahe inesperá ku e mandatario a disidí di hasi, awor ku ta bisto ku no por keda kla ku e asuntu aki di presupuesto 2014 i ku e impasse entre Oranjestad i Den Haag ta sigui oumentá. For di fuentenan bon na altura, nos a komprondé ku no por deskartá ku na dado momento, si no por sali for di e impasse aki, ku e chèns ta grandi ku señor Fredis Refunjol mes lo por yega na desishon di tuma su retiro. Awe a sali un karta for di gabinete di gobernador tambe riba e asuntu aki den direkshon di Konseho di Minister di Reino, den kual e representante di Korona Holandes na Aruba ta pendiente di e pasonan ku mester tuma awor, entre otro firma e presupuesto ku tin riba mesa awor, ku a konta ku un aprobashon di 13 voto na fabor durante un reunion públiko den Parlamento di Aruba. Un kontesta di gobièrnu di Hulanda no a bini ainda, pero ta obvio ku e mandatario a opta pa no warda riba e kontesta ei tampoko. E situashon a bira mas serio ora ku gobièrnu di Hulanda a krea e impreshon ku gobernador lo por a firma e presupuesto asina ku e kweksen ta kla. Pero ta mustra awor ku e realidat ta diferente. Al kontrario, ta ser bisá ku asta a akordá ku gobernador ku si e firma sin permiso di Konseho di Minister di Reino ku e por wòrdu poni penalmente responsabel. Ku tur e preshon aki riba dje, el a disidí di subi avion i bai regla e impase aki na Den Haag mes.